श्री अंगमचा बिमोल अकोया। I'll have. Yes, it's that. I Angomcha Bimol Akoizam Lok Savagi Tawuroi Misak Amoina Kanbiraklaba Maramna Ayhagna Taibung Palbu Sembi Sabiba Sidaba Mapubu Panjaduna Wasaksari Madudi Aina Linkraba Bharat Kilengak Lon Janapathapu Aina Tasengna Thazaba Amadi Pukning Sengna Ningzaba Uchagani Loinana Bharat ki Ningtamba Amadi Amato Oiba Saktambo Aina Yokhat Jagani Amasung Aina Paikat Kadoriba Lokhat Kadoriba Thaudang Sing Pukchel Sengna Pangthok Jagani Jai Hind Imale Pagna Yai Fare Manipur Imana Yai Fare. श्री अल्फ्रेड कानगाम एस आर्थर।